katika jina la Yesu Kristo, sikarabuzu kubamuzili. Right. Right, good morning, good afternoon, good evening, depending na wende no tũkwatya kuma va. My name is Robert Mue wa Mbenano Mbite, King of the Mic. Na ninye nĩ nandele wa kĩla kĩlungu mwendete vyũ. Kĩlungu kĩtawe Kaitũneenane, ndasya Kaitũneenane nĩ kĩlungu kĩthakĩte kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese nĩ kya Triple P TV. Tafadhali mashabiki, etha nĩ wende no komana naitũ for the first time. Oh, yani we are very sorry nũndũ ngisi wĩthĩĩtwe seletwa va. Tafadhali katika comment section twĩthĩ tũineenania vau mũtũtavye mwende no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya na mũtũkwatĩtye ata. Ithuĩ twĩ kũndũ mashimoni, kũndũ environment ile nesa na nĩkũtavasya Ngai nĩ mũseo mavinda onthe, na mavinda onthe Ngai nĩ mũseo. Tafadhali make sure nĩ watũatĩĩa vaya katika mitandao. Na ndũmatĩĩa personally nĩtawa Robert Mue, Ekai Tũneene katika all social media handles. Make sure nĩ watĩĩa kĩlungu twĩtawa Ekai Tũneene. Tafadhali namwĩie mwaka ũno tũvikisye 100,000 subscribers. Tafadhali make sure nĩwavinyĩĩa ka subscription button kau nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ proper kabisa, kabisa. Nĩkũtavisye, vai mũthenya ũmwe ngamũvalũkya. Never! It is not me, never. Ndikamũvalũkya mashabiki. Ũmũnthĩ katika studios nĩna mweni very special. Mweni wĩthĩĩtwe aitesa kũya katika mitandao, mweni mwĩthĩĩtwe mũtaũmwelewa o nesa, lakini ũmũnthĩ twĩ na ũtanu kũmwĩa e katika studio sitũ. So, ndikwenda kwananga much of your time, nenda mũtwaa straight vala ve mweni waitũ wa mũthenya na ũmũnthĩ nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩmamũmanya, alafu atũtavye nĩ kyaũ ũtwiĩte. So, mweni waitũ, karibu sana. Yes. Robert. Pole, ii. Ĩw'anga naĩ. Nĩ kyaũ ĩndĩ? Nĩlona mbĩtie nasi ndilwa na tetemaa na kaoma. Pole. Tũkĩtuma ũkona nĩna ũkwĩndate kulana va. Na nĩmena kũkũnĩa simu nĩ kwenĩw'a naĩ ũlikona ta maringo. Na nasi no nĩ ũtulĩe kĩlungu kĩĩ kya Eka Tũneene ũmũnthĩ. Man. Na ndekwananga masaa, aingĩ menyu nĩmambĩsĩ, aingĩ menyu nĩmambĩsĩ, na ala matambĩsĩ, nĩtawa Mwana wa Rose, nĩkwatĩ ngĩmosana simaikũle Robert Koweta mũndũ wa nduka kũu. Mwana wa Rose, Robert Koweta, ũla mũndũ wĩkĩaa skirt kũu. Basi, it's not ũnene hapo. Lakini masyĩtwa makwa nĩtawa Mwana wa Rose, na numĩte kũndũ kũũya kwetwa Makueni, kũndũ naku Kibwezi, kwĩtawa Kyangitha, nĩkw'o numĩte, nĩkw'o nĩsiĩtwe. Na Robert, Tafadhali, Mwana Rose. Yeah. Ĩno nĩ show twĩthukĩĩsye na andũ aingĩ. Twĩthukĩĩsye nĩ Katue. Mister Katue. Katue nĩ mwĩsĩ. Ekũya USA. USA na nĩ support mũnene mũno sana. Supporter wa band. Nĩ supportĩte andũ mũno. Nĩvoya Ngai mũthenya ũmwe. Ndeto nsisya. Na nĩ support nĩsye kana nguma thĩnanĩ ũti ndonya uma vyũ kwĩtha notianga na matambya maingĩ mũno. No nũtile na matambya lakini no na ti matambya maingĩ twasye no ĩlĩ. Ndinamba ũkya katatũ. Lakini mwaka ũũ wĩtw'ĩka nũvika nĩngũsonga na twaendete na mbee. Yeah. Mwana Rose. Asu nĩmo masyĩtwa ala me katika ID. Masyĩtwa makwa ma ID ona nathi na kũnasya. Nasya mũndũ no andũmĩe mbesa nĩ kana amanye. Asu ndyĩthaa nĩ na ya kũtavya ala wamanyie namo ĩkala wĩsĩ asu nĩtawa Mwana Rose. Ala angĩ wenda ĩkĩa kĩndũ manye masyĩtwa makwa. Lakini nao wambĩta nayo ndyĩtĩkaa. Ndyĩtĩkaa na ndyĩsyetĩka. Ĩla wamanyie nayo ta nĩ Mwana Rose, ĩtĩkala wambĩta Mwana Rose ĩkũkwatya. Lakini asu angĩ ndiũmanya nĩ makwa, lakini awa manyie namo ma kĩũsani kana asu ma content, nĩmo wendete kũmanya namo. Manenge namba ya simu. Namba yakwa ya simu, ũla ũkwenda ũmbĩkĩsya kaĩndũ, o yu nũndũ nĩna kaoma na nĩna katetema. Namba yakwa ya simu nĩ 0793 85 64 15. 0793 85 64 15. Wĩkĩte. Ũmanye matũmaa silingi ĩmwe kana ũmanye syĩtwa. Matume ona mena matume sumuni. I don't care fuck. Matume. Sisi ingi andũ nĩmendaa mesũe andũ matumaa, nini. I don't let your nonsense. Okay. Sorry. Sorry. Yeah. Tũmaanisha ũkũ offend. Yeah. Singi andũ isi me tũmatharau twingĩ mũno. Yu ũtete kũtũmĩa mũndũ silingi, ĩvinda ĩtu wenda nũwe kyaũ na sweet ya silingi ĩwĩka. Motherfucker. Hao wanatuma hiyo silingi. Mwana Rose. We are sorry, we are sorry. Pole, twĩsĩ ndũkwĩw'a nesa. Valentine nakũtwaĩa ata? Kanĩnene kĩ kya Valentine. Na nĩasye Valentine nĩnaisye tanathi to, o nĩna tũmoods twe tũseo, na tũmoods twakwa tũne tũseo na ndiku, yaani, ndinafĩlĩaa nesa. Neesĩ Valentine yakwa yĩvika, ndĩna mũndũ, lakini nĩyambĩthĩie ndena mũndũ. Kwanza mũthenya ũsu, natindie nyũmba nĩsuvaĩte, lakini nĩnaumalũkile nathi ngalĩko sya Pipeline, na nathi kũtethya mashambiki makwa ma Pipeline namakethisye, na ĩndĩ ala maũie soda nĩmaũie, na ala namaũie soda no namaũie. So, mũthenya ũsu wa Valentine, nĩnakwatie a lot of the nini, nũndũ ndiela neesĩ nĩvika nĩna kasichana, nĩngĩ kĩ celeb, nĩesĩ nĩngũkwata kasichana, lakini onthe ala nalekile inbox yoo, ndimaya tu pretend kana ala namekwetye mũthenya ũsu, mayaaĩtĩka kwa kwĩka atĩ kũvika. Na nĩngĩ, na yu nĩnesiasya Wanga Maxwell, Maxwell Mwalimu, vaa isu nĩ nonsense. Kwĩkĩa ũmakũla matune o mũndũ waku akwasya, akwasya kũmũtesa. So, Valentine yakwa yĩne nseo. Ũndũ nafikiria neesĩ nĩngũthi na kamũtoto nyũmba syĩ ĩtina, nĩsĩ kwĩtha no nakeko nesa, nako no kandĩko nesa. So, lakini ũũ wĩna atata kwĩka, wĩna atata kwanĩwa. Robert. One nĩ story ya Mũrasia. Story ya Mũrasia namĩwie, na kenda nũtonya ũlea mwana Rose ũmũnthĩ ekũsũndũa, ũke na mwana Rose ndena ũkimwi, ndena kaswende, ndena kaswende, ndena nini, mwana Rose nĩ mwĩkĩĩku, atoka kua kaka ngwatie, katetema kaka ngwatie. Yu wĩthi ũsũngwa nĩ mũndũ wĩna kaswende, wĩna ũkimwi. So, mũinwa nĩ kyu, na no nĩtũngĩlĩle ngasya. Ona mwendetwe wa kaswende mũkawapĩthya nũtonya ũtia mũndũ wenyu ũla wĩ next, mũkaendaa kũkoma na mũndũ wĩna kaswende nini. Eka kakitwa mũmina, kakitwa kũmũmina. Nyie nĩnakyangie mũno, Mũrasia anekie nesa makomi. Nĩwie nĩ 400 kana nĩ 400. Yo nũnekie nesa, and that is good. Eka mawe nũndũ manatia andũ moo ma vakuvĩ vyũ, mathi ũkoma na andũ angĩ, matia mwana Rose ũmũnthĩ ũti kaswende na kathi vaya, ndina ũkimwi, ndina nini, wathi ũnengana kĩsondia, wathi ũnengana kĩĩ, ũndũ ũngĩ. So that is good. Aka asu manekiu matia andũ ala me vaa aeni kwĩtha wena mũsũngũ, ndwenda mwana Rose kwĩtha mwasya e mũnuka mũnene, aeni kwĩtha mwasya manyiũ wake manene, ũthi ũkakwa kaswende, kwakwa kaswende vyũ. Ĩĩ, mpaka kaswende, mpaka kaswende. Nyie nĩnachangie kĩla story kĩnekiwe kũ nĩ No, pole. Nĩnachangie. Robert, pole. Nĩsinena fact, lakini wewe ngwaelewa. So kyu kĩnekiwe, kĩnekiwe nesa, na walifanya vizuri. Mũrasia anekie nesa. And known as congratulations to Mũrasia. Anekie nesa. Pole. Tũngotia mũndũ waku nesi wendo kwa mwene Mũrasia kwĩnda nĩ aĩ nĩ kasuku nini. Pole, pole, mwana Rose. Pole. Ndaitwakũkosea. Tũyĩsĩ kana nĩtũkũkosea. Lakini wĩna woo. Nĩna woo mwingĩ mũno sana. Ũndũ wa kũngĩ. Kitĩte ũkongewa nĩ kwĩtha kwĩ eĩtu methaa na ũmindu atĩ nĩ ũnini mũno, ũseleke mwingĩ mũno, na kũtesa syana syenyu, na kwenda kũsembany'a na andũ ala mena mamindu atĩ mena masyĩtwa Robert. Nĩ kana ũmony'e kana nũmony'a wendo, lakini naku ndũmony'a wendo. Kana ethĩa ala mena mbesa, wĩvany'e kana nũmony'a wendo, naku ũmony'a wendo wa mbesa, kana mekwony'a wendo wa mbesa, kana mekwony'a wendo wa ũseleke, menda ũfuma naku, menda ũfuma naku. So, ndiye nĩnĩtwe ta woo mwingĩ mũno sana, lakini vala vavikiwe Robert tũtavĩtye nesa. Tũvĩtye nesa, kĩla mũndũ akasũa na make. Kĩla mũndũ akasũa na, kĩla mũndũ athi amanthe syĩtwa ũndũ ndamanthi. Ũthũka kwakwa wĩmbĩa nini, baby, nĩ bosi tukũne challenge ĩmwe. Ũkathi ũkũne nĩ nyaka no ũkũne na andũ makwe. Hiyo kitu ishapitwa ni wakati. Kuna andũ mengi mona ne manjizu ikatwiwa na andũ mang'ata. Unaenda ne makazi. We. Mashabiki, tafadhali. Pole, poleni sana. Mũndũ ũla twĩ nake vaa, we are sorry, lakini twĩkw'a kũmĩanĩsya. Tafadhali twĩthe twĩatĩanĩa vaa katika mitandao. Nĩ wendo ũvatĩanĩtwa Robert Mwe, ekai tũnene. Makwatĩe, mashabiki makwatĩe nthĩnĩ wa TikTok, Mwana Rose, na mwĩmbatĩa vaa Facebook, Mwana Rose, na mwĩmbatĩka vaa mwĩkole twĩnie wathi wa maisha yangu, na twaina wathi wa ng'a nzunzua, na twaina wa Ngai ũsu, wambumisye thĩnanĩ Ngai ũsu na time. So, mbatĩeni ku kwĩ kũtatũ, na pia no tũlika 10 gram, mĩtũkĩ very soon, within 3 months, 20, kana 2 months, ĩla tũlika Telegram. Telegram nĩ kwĩka ata? Telegram, nendolika kĩla vandũ vonthe. King Churchill Club nĩ ya kwonany'a isondia, nĩvike ona kw'o navikĩa, nĩ nũlike kĩla vandũ vonthe ĩsu kwĩna, kĩla vandũ apu nĩ busy, Bwana Rose. Ĩtw'ĩke brand nene. Na ũsu wona ta ngũmasinga kana nini, kĩla vandũ no nginya nĩvike. As long as nĩ na kĩvandĩ, nĩ na kyaũ, maũndũ makwa me sawa. Bwana Rose, we nĩwĩkĩaa vena wendo wa ũkweli, vena true love? Vaingwa true love. Kwanza yu, wanga feelings ndani, ndũkake, nyie nĩndatĩte na ngona, nyie ndatĩte ngona. Ũkona kelĩtu kathũka maishanĩ maku, kekwĩvanĩsya kana nũkwendeka kwendete. Nini, ailĩka kwendete pa, kenda kĩla kĩ nthĩnĩ waku. Kakyosu, kakyosu. Nyie no nũtavye pia, na nyie ndiũkĩte vaa kũneenea aĩtu, nditoneenea kĩla wangũlya, according kĩla wangũlya, na according nĩ kĩla nonete, ndiũkĩte vaa kũmaneenea. Na tisyo matangĩ vaa, ti syana ngũmũ. Ona nũkilya ngũmũ, na monisa mũsyĩ ũsiendaa vayo. Ona angĩ ti nyie nĩthaa namo, na nĩmethĩwa na angĩ mathũka nĩ kana mafume, nĩ mafume. Oyu kwĩngwa true love kake, oyu vata true love ĩla ĩvikĩte, masembanĩtye na andũ ala mena masyĩtwa, masembanĩtye na andũ ala mena mbesa, nĩ kana nyo mafume namo kana maendye maisha moo namo. Ĩla nĩsyo ikwĩ andũ mamanthaa ngumo yu Robert, na nĩ sya manyĩ. Ĩu mũndũ ĩsĩ kelĩtu kayona, nenda kwĩka ata, takwa nyie malikasya pin katika, lakini oyu nĩnamanyie, vaingwa kũlikya pin katika. Vaingwa, oyu vaingwa kũlikya pin katika, vaingwa. Ũkenda ũlikya andũ ma kwenyu. Ila chokola si, not, nĩ chokola, whatever it is. Ala andũ maku ũtũinĩ, machongaa mĩkũka, ala maku ũtũinĩ manyusaa kĩnusu. Asu nĩmo ũkenda ũlikya pin. Na mwĩsya mũkathi, vandũ mũkathi. Menda kũlikya kapini kiasi, nĩ kana mafume naku. Mafume naku. Nyie kĩla nonete ũmũnthĩ, weka ngũtavye Robert, kĩla nonete ũmũnthĩ. Nĩsa mũsyĩ na woo, wanga solo nyie kuma, nyie nĩnawonie, kuma nalika akunĩ na natw'ĩka o celeb ĩsyĩtwa ĩla nĩ nayo, natw'ĩka celeb, nonete maũndũ maingĩ mũno Robert. Nĩmeona maũndũ maingĩ sana, na angĩ makũmĩsya ngoo kabisa. Nũndũ wĩya mũndũ, ũka mũndũ akakwĩa, nũkwendete sweetie, akwĩa, tell us you are bed forever, I will never, sitakuacha, sita nini. Aĩ na within, akwata tu followers tu kiti, aĩ nĩ kwĩnthee nakwa, badala akomĩsya, akakwata onetha nĩ 50 followers, 50K followers, 50K followers, akambĩsya kũadvertise mawĩa mene, akamanya vino ũyũ. Aya, ekwata nĩ kala kakiburi kanini, ayona aumana, eka mũtavye, andũ yu mũndũ, andũ, ũmwe wakwatana na mũndũ, ũmũndũ, eka mũtavye kĩndũ kĩmwe, mũtendaa mwĩsĩ na andũ matendaa mesĩ. Ũmũndũ ũmwe wakwatana na mũndũ wa content creator ta Mwana Rose kana content creator ũngĩ. Ĩla wooka, nĩwĩsĩ naku wĩna content wĩkĩtĩte ũkwata, na ũndũ mũkekaa video nĩ kana nyo mũsikendaa, sikendaa viral. Ũu nĩw'o nakwonasya phone, nũndũ mũtonya kwĩkany'a mũkathi viral. Ũu nĩw'o nakwonasya. Ĩla wooka kumana na mũndũ ũsu, ũthelaa vyũ ta sabuni wa kĩvanga. Na nake mwana ũsu wĩsĩ nake ena kĩnengo, kwenda force ya issue, kana ũla ũngĩ ena kĩnengo, kwenda force ya issue. Mũndũ ũsu ayendesya, aikũnaa nzamu syake kawaida nyo, sithi viral. So, nowadays, hakuna upendo wa ukweli. Vaingwa wendo wa ũkweli. Na nĩw'o yu nĩsĩ kwasya, nambeka lũu, namba build maisha makwa, na vaingwa mũthenya mũndũ aenga kũpostia mũndũ mũtandaonĩ, nĩkwĩa ũũ nĩwe wakwa. No, hakuna. Mũndũ akasũana ala vangĩ. Mũndũ amanthe ĩsyĩtwa ũmũnye namanthie, no ũmũnye nendee na kwĩma. We weka. Lakini ti kũkaa vala ve maisha makwa. Nye, vai masyĩtwa ala ndaaĩtwa nĩ eĩtu, na vai eĩtu ala ndaakomana namo, na vai eĩtu ala ndaakoma namo. Nĩnatavasya andũ kĩvaya, nĩwĩsĩ andũ monaa sĩngĩ ta ngeng'ana, namaya eĩtu ala nĩkomete namo yu kuma noverwa nĩnookie mwei wa kana. Nĩ eĩtu over 70, 70 nini, 70, ti 100 kana 1000, 70. Nookie mwei wa katano. So nĩngomanĩte na eĩtu iyo, nĩngomanĩte na eĩtu iyo. Ũkie mwei wa katano. Aka 70, ala ngomete namo. Mũonza, mũonza. Ona asu nĩmaminĩte vinya wakwa mũno, na yu ndithaa na vinya ũla neena naw'o kuma nũno syakũna. Nĩmatetete ũmina vinya wakwa wa kĩũme mũno sana. So, nyie yu kũvika kunya vai eĩtu nĩnakomanĩte namo, aĩ, ũkese kwĩna mũndũ ese ũkathĩa. Ũnũ ethe nĩ mwiũ, ethe nĩ mweũ, ethe nĩ mũkasuku, ethe nĩ kamĩtati, nĩ kaseo, kena lips, ka black nini, hakuna. Those people are, vai mũndũ mwĩtu, mũndũ ũnaki naĩ kaka, wĩsyondeleme, wĩsyondeleme, ũnaki naĩ kaka, vai mwĩtu wĩsyondeleme. Hakuna. Vaingwa. Ve mashabiki mũno nĩ makwasya, nũkũkũlya kwa kĩveti kya mũndũ watwanĩte. Nye, ũmũnthĩ eka ngũtavye, no mũndũ ũũ nĩmwĩkĩĩthye nesa. Na story ĩno nĩmĩneenea vaa kwaku. Ndakaneena vandũ vangĩ. Nĩneena story ĩ vaa kwaku na nĩneena nĩyumĩtye. Ndakaneena vandũ. For your information, ũmũnthĩ ũno, vaingwa ũsilĩlo nũkosilĩlwa ũmũnthĩ Robert. Vai nthakame naameta, and I sought my living God. Na vai mũthenya ũmwe ngasilĩlwa na nathi ĩtunĩ. Vai nthakame naameta kũu ĩũlũ wake. Na vai kĩveti naaĩsya kwĩthwa nĩ nakyo, nĩ na relation na mũndũ. Ndĩtw'ĩka ũmũnthĩ ĩla nooka kwĩka clip naku, clip naku twĩ pretend, ũkambĩa ũsu nĩwe mũka wakwa. Kuna msichana nilikuwa nafanya content na yeye shamba. Ai, yu Patrick na huyo mtu alikuwa. Ũmũnthĩ nũke, twasye ũmũnthĩ nĩ kwa nĩ kyathĩ mũsyĩ, na kwĩthi mũsyĩ. Na methi makũlya andũ asu ma ground, kana mwana harusi aĩ na kĩveti. Ona makashutia mashutia macha kuliko. Lakini ĩthaa nĩ program sya kũ mĩndũ atĩ nĩ mwana harusi. Alafu kĩngĩ ngwenda kũkũlya atĩ, ngwenda mũkũlya atĩ, nĩmũkũlya atĩ, we nyie nĩmũkũlya atĩ, nenda mũkũlya. Inyuĩ koko mwĩthwaa mũvw'a ngiti ata? Koko mwĩthwaa mwĩthĩ ata? Ai mũndũ mwenda mũndũ ũla, ĩla mũndũ ũsu mekwĩw'ana na mũndũ ũsu, no nginya mũkamwĩkĩa, ũkese kwĩtha nĩmwende kĩla saa, matinda makungulũlĩte, makungulũlĩte. Mũndũ ekalaa na mũndũ ũla ũkwenda. Ĩla mũndũ ũsu nĩmemana na kĩveti kyake, nĩmemana na kĩveti kyake. Eka kĩla mũndũ athi akekale, eka kwenda kũkwatany'a andũ elĩ matesene. Na mwĩka na ũpusi ũsu wenyu, kĩla mũndũ akekalaa na kĩveti kĩla ũkwenda, na kelĩtu kala ũkwenda. Ekani na ũpusi, kĩndũ kyu nĩkyonete mũno kũu mĩtandaonĩ, Robert. Nĩkyonete kũu mĩtandaonĩ, ekani na kĩndũ nĩw'aa woo mũno, ai mũndũ, nĩkwĩthwa nĩwakonie na ndemu fulani, na ndemu ũsu nĩwookie mwavika vandũ wese kwĩthwa mwĩna nini, ĩla nĩmwenda mwĩna difference, ayu mwenda mwĩte kwĩthwa mũkekala mũkusakasanĩtu, mweti, ati ũyũ nũkwenda nani, nderete vaya ndoma naye, we kĩveti kyaku athi va, ũla ndemu weene kĩtima kĩnene endie va, kasũmba kena andũ aingĩ mũno, andũ menda, wĩse kwĩthwa mũndũ ũla mwene mũkusanĩte mwĩ na mũndũ, mũkakakusany'a mwĩ na mũndũ, ai mekwenda wĩthi na mũndũ ũla mwanini. So, ũmũnthĩ ũũ andũ nĩmatiwe, no mũndũ ndinasya nĩnatie mũndũ. Na nenda ũsũngĩa kĩndũ kĩĩ, nũndũ andũ kĩndũ kĩĩ, andũ methaa mena kasũmba kaingĩ, ai nĩmakwenda kĩla mũndũ atinde akusanĩtye na mũndũ akusa. Mũndũ ekalaa na mũndũ ũla ũkwendaa, na mũndũ ekalaa na mũndũ ũla makwĩw'ana. Ũmũnthĩ ũũ, twĩtw'ĩka tũkalika nyũmba, tũkusanĩtye, ũkese kwĩthwa ona twalika nyũmba, ũlĩ wa wĩthĩ ndũnengaa. Wĩsĩ kwĩtha maũndũ mai sawa, tũkatinda twĩkala kũu ũtonenga lĩu wa wĩoo nĩkĩ ũla wombiwe nĩ Adamu kũye na Awa, kana Ngai omba, Yesũ nũla wombie maana. Yu ũkĩsĩ kwĩtha ndũnenga visa mũisu, tũkekala nyũmba ata twĩkusanĩsya, twĩkusanĩsya, kana tũkekala nyũmba ata tũtekwĩw'a. To nginya ũthi nĩ mantho ũngĩ ũla tũkwĩw'ana. So, yu kasũmba kau umani nako, na nakĩta ũsũngĩa kĩndũ kyu nĩkwĩtha mwendaa vanini. Nakĩta ũsũngĩa kĩndũ kyu, Robert Wangule. Na nĩkwĩtha nĩmwendaa wonzĩtye we, nĩmwi. Eka nĩnĩw'aa wose ndũkambelewa. Nĩngaa na kasũmba kaingĩ mũno, nĩmũkwenda mwĩkale mũno mũkusanĩtye. Mwenda mwĩkale mũkusanĩtye. Ĩĩ, nĩkwĩtha nĩwakonie na nganya. Wewe, nĩsyo. Robert Nzeki nĩngaa na depression. Pole. Lakini that is not good. Nĩw'aa ũngĩ mũndũ ekalaa na mũndũ ũla makunywa. Pole. Maũkwatĩane. Pole, mwana Rose. Ĩĩ. Nzikititita etha nini na ngeishwe kakũtavya. Nzikititita nini na fact. Director wako, ĩkĩa mwana Rose tu. Vaa twamba mũkũlyo nũndũ vandũ vano ĩkakũva. Mwana Rose, twende nũsũngĩa mũkũlyo ala mashabiki methĩwe maikũlya. Nĩ mashabiki manambĩie woka, mwana Rose woka katika studio. Ndũkaeme mũkũlyo mũkũlyo. Ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwa clarify maũndũ amwe. Mwana isi mwana Rose lately wĩthĩtwe dress nesa, wĩthĩtwe kaswili kailye nesa. Yeah. Sawa, thank you very much, my director. Osa. Chukua. Sawa, thank you very much. Masa mwana Rose, kwa ethĩtwe e mũthithu nesa, wĩthĩtwe aikenga kenga. Itave mũndũ ũngiĩte. Nũkweli wĩna sugar mama? Nyie, kanene ngina nĩ tigo wĩ weka nĩ nĩkĩw'ĩte mũno. Nũndũ masya mwana Rose watesa iatũ na ndatesa iatũ. Ũmũnthĩ ũnũ nĩ content creator. No mũndũ ũkewa nĩ mũndũ. Mwana Rose nitakuwa nikikulipia rent. Nĩwamanyie nĩnathamie kĩndũ kya mbee tũtanamba kũka kũkũ. Wathamie kwĩkala? Nĩkalaa Kasarani, kalaa Kasarani mwiki, ko nĩkalaa. Kalaa Kasarani mũno wani, nendete Kasarani, ko nendete. Kalaa Kasarani. No wĩkalaa wĩ Vindesu? Vindesu nekalaa Pipeline, nekalaa Pipeline. Pipeline na Kasarani. Nekalaa Pipeline, kũla kuwa syabati wendetũ nĩ syabati nthei, na samũ syovetwe makunia kũu, mathangũ kũu, ĩũlũ, kĩndũ sivalũkangĩte. Na kũu andũ makondo wasi. Mwana Rose, ũndũ Pipeline na Mwiki vena tofauti? Vena tofauti nene mũno sana. Na vai mũthenya ũmwe Pipeline ĩkang'ana na Kasarani. Ũu, ũna wasya ata nini? Vai mũthenya ũmwe Pipeline ĩkang'ana na Kasarani kabisa. Vai mũthenya ũmwe Pipeline. Ũu. Kasarani kwĩkalaa kolokolo kana kwĩkalaa andũ mate kwĩenda. Kasarani. Lakini kuna mafans, kuna mafans me Pipeline. Ndugu ndo maana. Mekale kuno, kuno baba, kila mũndũ ekale kwanany'a na standard yake level. Mwĩsĩ saingĩ, twananga na twĩkwĩkala kwanany'a na kĩlasi kitũ. Twĩkwĩkala na kwanany'a na kĩlasi kitũ. Ona ethwa nĩ mashabiki makwa nĩmesĩ, nĩmo mowaa syatũ syaku Pipeline, ona kũtw'ĩka ũvyũ na asili yakwa ndota sya. Mashabiki asu mekalaa Pipeline, congratulations, lakini mũthenya ũmwe Ngai ũla waumisye mwana Rose ku Pipeline, akakumya ũthi ũkekale Kĩlelesyo, yu numa vaa nenda kala ku Kasarani niĩ ĩndĩ nĩthi kekala kũũye Kĩlelesyo, nĩwĩkĩla Kĩlĩmanĩ. Nĩ Kĩlĩmanĩ. Kĩlĩmanĩ endete ĩkala ku, nĩsĩ nyũmba kwĩ mbesa 100. We yu monthly 40 per month. Angũlye mbesa kũla ngumasya. Ti kũlota. So, nĩ mũndũ ũkwĩkalĩtye ũu, nĩ mũndũ ũkũkũĩvĩa nyũmba. Nĩ mũndũ ũkũkũĩvĩa nyũmba, mũndũ yaani ũsu kwĩthwa nũkwata sponsor, ũkũkũya kĩla kĩndũ ngethwa nĩ provider. Nĩ provider. Nũsĩ kwa mũthenya ndũmĩaa mbesa syana ata? Ndũmĩaa over 3K. Kĩla mũthenya. Kĩla mũthenya. Ũtũmĩĩtwe sponsor? Nĩtũmĩĩtwe sponsor. Yu ava? Sponsor ũsu nĩ wa America, lakini kwaona Kenya. Ingĩ nĩ kyono wĩsĩ ingĩ nyingĩ nena syĩndũ syo. Nĩ mashabiki mũkũlye vano, mwana Rose. Mũkũlye ĩ. Sugar mami ũsu waku, eka tũmwĩte sugar mami. Eka kwĩta mũndũ wakwa sugar mami, ti support. Okay, sawa, basi, support, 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 ũsu si nenda kumie kasumba, nũndũ ndyaĩsyo mũnenga, nindwa, lakini mũthenya ũmwe ngamũnenga surprise yakyo. Nũmbĩkaa nesa etĩkĩla, lakini etĩkĩla tyo, lakini ũla wamanzi ũngĩ nũ? Eh? Ũla wamanzi ũngĩ nũ? Nĩwe wamanzi akĩtiendeswa nĩ content yakwa. Onie mũno ndumango mĩtandao, nasya akani support ya. Ena miaka ĩna? Miaka nĩ yake, nona aĩ mũkũe na mwingi. Mathae na miaka yana. Oneke nthene yana, oneke na sia nĩ mũkũte inya, ona nũkũmbĩvya andũ manyi. Nĩ ndio ũthamba na kĩw'ũ kya kĩla. Mwana nũsu ũkĩilo ĩndĩ. Nokĩlo nĩ mũndũ wa kana, ndũmew'ela nase nakomĩte naka. Ĩvinda ya mbee. Oh, ĩvinda ya mbee kũka Nairobi nookie mwei wa kelĩ. Ĩvinda ya Tina Kilala. Tina Kilala Ngai namwathime. Mwei wa kelĩ last year? Eh. Ndwĩ wakinyie Nairobi? Eh, akinyie Nairobi bana nendo nĩ Tina Kilala, no. Akinyie Nairobi bana. Na nendo nĩ Tina Kilala. Tina maumanĩsye kũnani? Eh? Maumanĩsye kwa Tina? Tina nĩ kelĩtu kaseo kakitiona nĩ na kĩnengo kũu, na nĩwasovasya mũndũ wa mbaa ngũmĩ, nĩwasovasya mũkwangwa ngũmĩ. Na yu Tina kĩla weeka akita ũthi mũtandaonĩ, akathi akasisya, ũũ ngamwĩkĩla side ĩno, endee sawa. Ũũ, makavita makũsũsya, maki, andũ aingĩ mũno, masi, tosiwe social media. So, Tina Kilala nĩwe akitiongosa social media, ambĩa mwana Rose, you are very talented. Ona nĩwandĩkaa comment, you are very talented nini. Akanyandĩka rĩngĩ, akambĩa, "Nende no na kwĩka tu nĩka." Tina Kilala navikie mũthenya na ambĩa, "Penda movie ya kwangu mbina nũkwenda no kũmbĩkĩa movie nusu wa kwangu." Na nĩtũwonaa ũmũnthĩ ve mũndũ atwee mũno kũmbeamanĩsya na Tina Kilala. Ũmũnthĩ no kũkekwata. Ona ũmũnthĩ twasye, for example, ona ũmũnthĩ Tina akokela akekuta wa kuma. Ndise kuma, nditonena, for example, we nĩsĩ nesa ũmba, lakini mũndũ ũmwe, lakini ndise kuma Tina Kilala. Nũndũ keka ti Tina Kilala, ona angĩ mambeie nũndũ wa Tina Kilala, ona angĩ maisye kusya. Ĩla mũndũ ũmwe makosa nĩ Tina Kilala, if we can do the work with this man. Na Tina Kilala nũndũ wambeta Nairobi. Vai mũndũ ũngĩ wambeta Nairobi ndimwĩsĩ. Netiwe Nairobi nĩ Tina Kilala wambetie Nairobi. Sijui mtu ũngĩ. Nũke kwa Kirungu. Onetha nũke kuja Tina Kilala wambeta Nairobi. Nĩ wambeta Nairobi. Ndũkaeke kasũmĩa nĩ nzũrũ wenda ĩta. Ti nĩsĩ kĩla wenda ũnena. Ndũkae, one kyu wenda ũnena, Tina Kilala wambetie Nairobi. Ona nyau, ona ng'anyo wĩsĩ. Kesyo nũmeta, ũsu ũngĩ ndimwĩsĩ mũwenda. Ndikamwenda na ngathi kũla ũkũthi. Na ndikamũthathĩa. Ũndũ vau mwa ũtwĩka wakwĩtie. Aũtwĩke nakyo. Aitwĩka wametie. Kwĩkala. Ati Nairobi kwani kwenu we andũ no momete Nairobi. Akwĩtie. Kwa andũ ma kũkũka. Na ambetie nĩka kwĩka. Mbona Tina Kilala mũndũ no atono wenda kĩla wekie. I know atre mũndũ ũcio aya atre kũmbeamanĩsya na Tina Kilala. Lakini Tina Kilala inama. Lakini Tina Kilala vai mũndũ wĩsa kwĩthwa mũndũ. Wĩke kwĩthwa mũndũ, nũndũ Tina Kilala ĩla wambosi yu wambĩlĩle mara. Mbĩje bwana Rose ũkathi kwanza mũno no. Ikala ikia. Kwanza Tina Kilala ĩw'a mũno biũ. Na mũndũ nĩ kũnĩa Tina Kilala pia kosa simu sya. Na ndaba imo kana Tina Kilala ũlea kwa. Ito wamũkũnĩa simũ ndimwĩa tina kĩla na ndina kaĩndũ vaa. Mbesa mbikĩe o kaĩndũ. Kwa hiyo tũmũkũnĩe simũ. Tũmũkũnĩe simũ. Tũmwĩe kwĩkĩe kĩndũ. Yambĩe nĩ mwĩkĩe kĩndũ. No mwĩkĩe. Nĩ? Tiwe mwĩkĩe kĩndũ. Aiye nĩ ambĩkie tina kĩla nona ta ũtũmĩwa vindu ati nĩ mbesa. Tina kĩla no nĩ mbesa syake. Yĩla wakie Nairobi for the first time. Nĩ kyaũ wonie kya ũsiteleme kana wonie Ilovi ĩilye ata? Nyie ko neesĩ Ilovi ona nyie ndikeka nĩnatavasya ũmũnthĩ kana ngamanya Ilovi, nũndũ Ilovi ũmũnthĩ vai vandũ ndesĩ. Ona ũmũnthĩ nĩnendaa syathĩnĩ na ngauma saa 10 kana saa 9 kana saa 8 wĩsĩ kwĩ, lakini ũmũnthĩ nĩnĩsĩ ũmũnthĩ kũ request Uber, Ilovi vai vandũ ndesĩ. Nĩ pa ti Nairobi, nĩ pa nĩ Kamukunji, ODC, pa, vai, yani, ĩno, pa, yani, ũla wĩsĩ Umoja, nini, pipeline ĩsu, Tasia, nini, fedha, yani, kũ nthĩnĩ, hakuna mahali sijui Nairobi. Na mahoteli ala manene kũu vai vandũ ndesĩ Nairobi ũmũnthĩ, lakini kĩla noonie mũno kyambetesya thĩna ũmũnthĩ. Mwĩsĩ nyie nookie naona it's a most proverb, ndyĩsĩ kana ĩsyĩtwa proverb kana nyona acha, na ngina acha. Kana ĩta proverb, kana ĩta. Ĩtaendelea kũkĩla kũu ĩũlũ. Flyover. Ĩ flyover nyie na ngina acha, ndyĩsĩ kana ĩ flyover. Ndyĩsĩ kana ĩta. Ndyĩsĩ kana ĩ flyover, kana ĩta ata? Flyover. Flyover, isu syaisye kwĩthwa nĩ confirm. Okay. Wako nĩ wĩna? Okay, nĩnakonie no mũndũ kyangũie ĩtina mũno. Nĩnakonie ngili 70 na nĩ Robert. No mũndũ kuma ĩvinda ĩsu nasyokie nthĩ mũno. Ndikĩa ngili 70? Ngili 70. Kuma ĩvinda ĩsu nĩnasyokie nthĩ mũno. Nĩnasyokie nthĩ mũno na ngili 70 wakonie kũu Ilovi? Nĩnakonie. Ũnokie Ilovi last year mwaka ĩlĩ. Na nakonie mwei wa 10. Ngili 70 umĩtye? Nĩkũkũlya naku, akwa andũ na andũ makũlasya aku. Nĩkũkũlya atĩ, kwĩka ũla kwĩkĩa piti, ĩla ĩtawa piti, piti, kũkwĩa kwĩta piti. Kĩndũ kya mbee nakwa nĩ ndesa syaku na syaku syĩ faida mwingĩ mũno sana. Syaku syĩ faida mwingĩ mũno sana. Mpya kana mũtumba? Mpya. Alika no mũndũ kana, mũndũ nye nĩnesĩwa. Umasya va? Umasya va ya? Kamukunji. Ũmũnthĩ ũlilikana nĩnesĩwa, nĩnĩtawa ngathi nga advertise mũno. Nga advertise mũno ũmũnthĩ. Nũkwatya? Ngathi kwa advertise. Mũndũ ũsu atononena 5,000. Ntie ĩmwe kana ntie ilĩ, isekwĩka yĩkya. Mũndũ ũngĩ embĩta nĩthi ngamũkũnĩe wathi challenge. No wĩsĩ TikTok ĩva kwa advertise andũ ya kũsũngĩa andũ mbathi syoo kũmekĩa nini. Embĩkĩa ngili kana 500. Ĩ challenge nĩ vaa nĩtie watu. Embĩkĩa mbesa. Kana ndia advertise data, kana ndia advertise yo. Ona, yani, inya ve ĩkũlyo ũtendete ũkũlya ndũkakũlye mũndũ wĩna nini, mũndũ, yani, wĩna ĩsyĩtwa. Nũndũ ũũ nĩ mũndũ wĩna kĩndũ kĩ nthĩnĩ wake, lakini wĩsĩ kwĩ andũ maũkwenda, nĩ kana mamanye, nĩmakwenda nyo, monenge mbesa. Aya, ndiakwĩa sponsor nĩmokaa andũ ala ma sponsor. Ona nĩweti ũsu nakwĩa ũsu nĩ sponsor, aye, ona nĩ sponsor wa, na andũ aingĩ. Na andũ aingĩ ndesoma, ũmũnthĩ ũnũngĩlasya simũ, simũ ngasya ĩ, ngasya, mbĩkĩe kĩndũ, mbĩkĩe kĩndũ vaa, nĩw'a nya, nĩw'a naĩ kana nenda kusũsya ngasi. Mũndũ ũsu ũyona akwĩkĩe nyo, akwĩkĩe 1,000 akwe. Nũndũ naku ĩmwe, wĩsĩ 500, nyie ve kĩndũ nĩkya kũsave. Kũsave kĩndũ kya maana mũno. So, 70,000 syaumanĩte na kũsave? Aisumanĩte na kũsave. Wakonangĩka? Nakonangiwa atĩ, nookie neka atĩ, netiwa sherehe. Na nũndũ nĩsĩ, nathi sherehe ndikaya. Na wamanya nyie ndisaa kwene, na nĩsĩ ndikatata kũya kwene. Nĩsĩ ndikaya. Nookie nathi, na kuma ĩvinda ĩsu nonge, no. Ai, ndwĩsaa kwene? Ndisaa kwene. Ndisaa kwene. No, yaani, nũndũ kĩla neekiwe, ndwaĩvine ngwelesye. Kĩla neekiwe, nĩsĩ ndikatata. Nookie neka atĩ nathi noiwa. Na, noiwa nzovi, noiwa nzovi, noiwa nzovi mũsinga wa kaunti nini. No, nambĩĩsye kũnyw'a mũsinga. Ndinyusaa mũsinga ũndũ mũnene. Ndinyusaa mũsinga nesa. Nakwa nĩwĩsĩ mwana Rose namina nĩkalaa ndyambĩĩsya asũnga ya sũnga ũndũ nĩkalasya. Mama, nĩtũkwony'a we. Mamosa mũsele. Mambĩkĩa nzovinĩ. Ndesĩ kana mambĩkĩa nzovinĩ. Na kumbe nakwa ĩla nĩnekilie saani nambĩĩsye ũmwony'a ngima ya na mbesa nyo mwĩsĩ na mbesa nyo mwĩsĩ mbesa. Mwĩsĩ na mbesa nyo nyinyi. Mambĩkĩa. Ndikona twanyuĩaa nyũmba kũ, twanyuĩaa nyũmba kũ. Mambĩkĩa mũsele. Ambĩkĩa mũsele, nakwa nĩnambĩĩsye ũndũ ila nini. Ũla ũkĩ nakwa ndyĩsĩ kana nyo, ndyĩsĩ kana nĩnĩkĩwe nyo ũkĩ. Ndyĩsĩ kana nĩnĩkĩwe ũkĩ ndanĩ mũsele ũsu. After 30 minutes, ona ti 30 minutes, ona syĩthalaa 20 minutes. Mambĩĩsya ũmbĩa, nambĩĩsya kwanza kwĩw'a too, mambĩa, mokie, kĩla ndeto ya mwanzo nĩlilikanaa, nookie namea kwanza nenda kũtũmĩa nambe, ekĩa namba, kekĩa pin. Kumbe namo nĩmekĩa pin, mambĩa nĩmatũmĩe, yani sijui makose nĩ nombo kana kyaũ. Kumbe namo nĩmona pin. Ĩvinda ĩsu ndyambĩĩtwe kyengo na ndyaĩ na account. Mbesa syakwa syekalaa mbesa syonthe vyũ. Ndyaĩ na account, kulikana, oyu na ngili maana no wĩsĩ kwĩtha syĩ M-Pesa oyu, nowadays, vala nini ĩvikĩte. Ai, nĩmamanya ĩla nini. Imagine, mayoya mbesa. Andũ wĩsĩ. Ĩĩ, andũ nĩsĩ. Masema. Eĩtu ano. Meo, niĩ ndyaanĩwa nĩ mwĩĩtu. Ũinĩwa convention, na vai mwĩĩtu naisye ũkang'ee. Nĩwesĩ. Ĩĩ? Tikai mũtu ũkang'ee. So, kuma ĩvinda ĩsu waseng'a kyalo nakĩtoweta kĩla nasendwa na kwĩka. Sengĩ ũsu mwana ngamũndũ akamanyĩkana kyongo nĩmũkwenda mwĩthukĩĩsya. Aiye, pole, twĩkawa kũkũlya mwana Rose. Twĩkawa kũkũlya. Apart from content creation, ĩno wĩka. Na apart from kũteia tu, nĩ kyaũ kĩngĩ wĩkaa? Nyie Ngai ndanamba ũnenga neema, lakini Ngai to kũnenga neema, twĩvika twasye mwei wa kana, wa katano. No mathangũ nendee na kusisya ĩyo. Ũyũ wa kelĩ na last week nĩnendie kusisya mathangũ. Na mathangũ no ngĩnzi sya tu nĩkĩtwa masavu twĩvika. Lakini mũkongo kĩndũ ĩsyo sya andũ monaa kaũnda masingalini, lakini mokaa kwĩkĩa kyekĩka. So nĩndonya kuma Kenya mĩtũkĩ, na numa Kenya ngatũkaa mũno. Ũcio ũcio ingĩ nĩkĩa kwatũka meka Pacific sana. Mekoke na GH. So meyũmanyĩka ve mũnini. Twamatavya nini, singĩ nĩsĩ nendaa andũ kana kamana, nĩnendete. Singĩ yu nendaa nĩw'aa masĩ nĩmaoaa andũ kana makwate andũ nyotokesĩ kwĩna mayĩvika kũla mavikĩte. Nyie nĩmesĩ kana nĩ mũndũũme. Yu ngathi ngaumalw'a outside Kenya. Wĩthi va? Nĩnendete Dubai. Lakini Dubai nĩw'aa masĩ kisi sya kisi na nĩwatolũka na nthĩ wathi ku. Dubai wendete kwĩka ata? Dubai nendete na kau kamũtavya ũla nthũkũ. Ũnenda ngathi kwĩka ata? Mbona nenda outside, ũnenda ngathi ũnengwa wotutanga. Wotutanga. Mbona nĩ nũma kũkenya na travel. Kate ũla ũkakwata atanakinya nthĩ ingĩ. Kũu ngetha ĩ ya nyina, no nende ĩusũsya mathangũ, lakini Ngai nũkwĩka. Twĩvika mwei wa kana wa katano, nita travel nitoke Kenya. Mwana Rose, ĩĩ, ve shabiki vano kũkũlya kana nĩthaa mũtangĩĩe. Ai, nĩthaa mũtangĩĩe. Nyie nĩnĩthaa mũtangĩĩe nthĩnĩ wa thayũ wakwa. Na kethĩa ve mũndũ, kethĩa o mũndũ ũmwe kana kwĩ mũndũ ũtangĩĩa andũ, athi ose andũ ma kosi nĩ akethe athi akatangĩĩe. Nũĩsĩ kĩseng'ia andũ nĩmethĩawa na kasũmba ka andũ mũno. Ũkese kwĩthwa ndunia ĩno twĩkalĩte, aĩ andũ nĩmenda kũkwĩkĩa, aĩ nĩkwĩthwa mũndũ wasya nĩ mũtangĩĩe. Wambĩthya kĩlavu nĩkwete nini, nĩkwete kanusu kakwa, kana nĩkwete kaĩndũ kakwa, nendee na kũnywa. Aĩ nĩwe. Yesũ we mwene nĩwetĩkĩlile ũkyasya, "Nyie nĩkanina mwĩkĩte ndona." Ũmũnthĩ ũnanyie kanini ndietaa ndona. Lakini mũyu nooka na nũkwĩw'a ndini ya Ngai, kwĩtĩka challenge sya Ngai, ũyũka wĩmbĩa ndi mũtangĩĩe. Ona kana mwana Rose ũmũnthĩ ũnũ ũkũkĩla akanywa kaunti mũsinga mũima e weka, like, na mũkamanya nũnusa kate ala mothi ũkomwe ngalĩko wasyo, na nĩ mapasa, na nĩ mamindo ati mothi ũkomwe. Asu kwanza mo makasilwa mũno, lakini nao ngake tu, ngayambĩa we, kamwana kau ne mũseo ndũnambĩka ati, nũnanusaa kala kanini nawetie, ĩla kala kanini nawetie. So, Ngai, ũkĩndiona, nĩkyu nũndũ nĩsĩ no kũlya, kyu nĩkwĩtha nate, nĩneekĩiwe ũkĩ nini. Ũkĩndiona makosa ma ũkĩ, ndiona kabisa kabisa, na nĩthwaa nĩ mũtangĩĩe, na ngeka ndi mũtangĩĩe, Ngai nambikĩie ka, na ndaĩwa enda kumya Kenya, andũ e mindo ati, andũ e Dubai, ndete kwĩtha ndima. So, nĩthwaa nĩ mũtangĩĩe na kwaya. No ũtekwona, nde mũtangĩĩe ati ose, ause nyake, nenda ake mathi akamatangĩĩe kana andũ mako, kana relatives syo. Ũtũ, wenda ũchukua watu wa kwenu. Mwanangĩte na kasũmba kũkese kwĩtha, ai, nĩ kwĩtha mũndũ ĩkũtangĩĩe mwende kana maisha ala ũkwenda. I live my life and I live according to what I know. Wakafak. Ũsilaa kwĩw'a. Pole mwana Rose. No mashabiki maendee no kũlya. Ve mũndũ kwasya, vaa ve ĩvinda ũnavoya andũ, no matabiria. Ũndũ waekie. Ndyaeka kĩndũ kya mbee nakwa nĩ mũtangĩĩe, no yu nĩngũtabiria. Ĩla nĩ yo vaa, no nĩ samũ syaku. Na no ũtendee nesa. Nũsu no na director vaa no namwona. Ona thĩna wa family issue. Na ningĩ nĩmũvoya nũnoka. Ndyaeka. Bakita ethwa yu makita wasila tanga bayo. So, yu no nene, no mũndũ maku kadha. No nona nyito ati nĩ yaku, o yu ũkwatanga mbesa ũndũ ũnakwatanga kute. Mũndũ wakitie kũkwia, no nya nthĩnĩ wa kĩroho ya pepo kuipa andũ ngati. Nona ve ndii wakĩlanĩlw'a mũomonĩ. Ũmũnthaa mũndũ waku wa vakuvĩ. Nĩwe kwanza ũla wa vakuvĩ vakuvĩ ũndũkanĩsye nake. Sawa. Pole, pole mwana Rose. Yaani kwa ũtabiria. No ũtabiria andũ. Ũtabiria andũ mũno no. Ũndũ nona nona mũnyanya waku ũla wa vakuvĩ. Ĩla nona vana no ngwenda kũtavya kĩndũ kyu nũmavangĩte kana nũngũlya kũndũ. Ũla wa vakuvĩ ũmwĩtaa mũnyanya. Nĩwe ũkũminana naku. Na nalea kũvoyea na umya nthembo ya kũtũnga mũvea. Mwaka ũũ, ona ti mwaka, mwei ũũ, ndĩsĩ kana nũthela. So, nĩwomanya ũndũ kwĩka no mboyeaa. Okay. Pole, pole, mwana Rose. Director. Nũmboya. Director, sende kibuka. Mwana Rose nũmboya. Ve mũndũ kũkũlya atĩ, mũndũ mũtangĩĩe. Biblia yasasya, wĩthe ta wĩ, twĩthe kyeni kũla kwĩ andũ ala, ĩndĩ Yesũ endaa ata? Andũ atangĩĩe twaĩle kwĩtha twĩthe kyeni. Twaĩle kwĩtha twĩ na, wĩthĩa andũ matwona, nĩmakwona ũngai nthĩnĩ waitũ. Mashabiki makwasya wathi live vano TikTok, nũneenaa ndeto sya numangano. Watavya andũ naĩ. Ĩsu kweli no ndeto ya Ngai? Eka ngũtavye, ũsu wa nenu, maybe nĩnamũmbulokie kana nini. Ĩndĩ ve mũndũ mũseo, ona comment section nona mayũka mayandĩka roho safi mwana Rose nini. Nyie eka ngũtavye, nyie ndiendaa ũvuna mũndũ. Na ũmũnthĩ ũnũ vai mũvinda ũkokothwa kwa mũndũ Robert, ũmũnthĩ ũnũ akinji mũndũ. Vai mũvinda ũkokothwa kwa mũndũ. No nginya ũmũnthĩ ũnũ, enda Yesũ nĩwatetee kanisa wake. Akũnana. Vai mũndũ ũtatetea ĩsyĩtwa yake. Yesũ, lilikana, nĩwatetee kanisa wake akwatwa malukuya. Ũmũnthĩ ũnũ, nenda Yesũ nĩweekie kyu, o nakwa no nĩke kyu. Ĩvinda ĩla wũkĩte kwenda kũmbananga kana wendete kũkondũnga vala nũumie, vala nũumie. Sainĩ ĩla kũtavya twĩthaa twĩ na woo mwingĩ mũno. Takũsisya mũndũ ũkwenda ũtũtũnga vala tũumie. Na no nginya tũũtavye kyu ona tũkumanĩsye na andũ ma kwenyu, ona tũkumanĩsye mĩnyaku na andũ ma kwenyu, na vai mũndũ wĩsa kwĩka mokona ũkwendee, ona wasya tũkona naĩ, tũkĩkwende. Vai ĩvinda ũkoka ũtũthokwa, ũtoka ũtũthokwa, tũkekana naku. Ĩla Yesũ nĩwatetee kanisa wake. Even Mwana Rose and others, they can fight for their names, they can fight for their brands, they can fight for their families. Nũkwate? So twĩ na rate ya kwĩtetea, kwĩtetea. So ũsu kũnenu endaa enda ũthi na kĩnyume naitũ, kana kĩnyume nakwa. Na nũndũ oka nĩnĩmũtavasya naĩ, nĩnĩmũtavasya naĩ, ngamwonethya enda ũnditetea vala ndalikasya, enda ũmbosela vala ndosela, endete kwosela vala pendete nĩkwĩtha ve. So that I cannot allow. Ata vai mũndũ ũketĩkĩla kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mwana Rose wamanyie nĩ wĩra witũ? Namanyĩte ona nĩ high school. Wasomea high school va? Nasomea Machakos. Machakos. Machakos nini? Machakos. Ona ntionilwe nĩ ũsinya naumie sukulu, tashingĩtĩsĩ kũla nasomete. Simala kũla nasomete. Masomo chiri wa kwanza ndio. Masomo chiri wa tisi kũla nasomete. Lakini ningo na nĩkyo kĩtumi ndomana. Tisi Machakos. Lakini nilisomea Machakos. Sawa. Sawa. Ve nĩfanda kũkũlya atĩ, content yaku ya mbee kwĩka yaĩ ĩva na mashabiki mamyosia ata? Nĩnumangie mũno nyie nditw'ĩka. Ona mene ikĩũngu mango, yu mambona, yu paa maũndũ vaa paa tumeswĩkya. Nĩsĩ andũ ila makona metondana naku. Ala manendaa kĩnyume makoka mamĩsĩ kũkũnangia moko mamwe, "Congratulations." No, mekwĩtha mekwĩka matendo maendo nĩmemioniwe. Nĩmemioniwe. So, mendea we, eka ũũ twĩtondana nake. Eka tũmũkla, tũmwe congratulations. Ye, vai chuma, nye na social media, kwanza sana, app ya TikTok, vai matusi ala nao, ngewa mimi ni kiumbe cha ajabu, ngewa huyu si Mkamba, huyu ni Mkisii, huyu ni nini. Mũnuko wako wetetwe na andũ mana, nyuo yako wetetwe na andũ mana. Watu wengi. Makwaseka nyona. Masika, mũnuko wako ũtwĩka na no mendo na Ruto. Nini ũtwĩka na no ĩsapokezi nyũmba hii sikosa nini. Lakini na ya mũnuko wa mũndũ no mũseo kana ũkĩngĩ. Ũndũ mũndũ ũngĩ nũtuma ethio vandũ nake. Sawa, mwana Rose, twende nomina. Pole, pole nũndũ wa kũkosea. No mũkũlyo mashabiki vaa maendete maikũlya, kana maendee no kũlya. Nĩ mwini wĩva wa gospel ũsupport ya? Nyie nĩ support ya Kasolo nũndũ Kasolo namwĩw'ĩte tene nĩ class 3. Na nyie vatu na Kasolo vai mũthenya ũkĩlaa ũndainĩte, ona mũthenya ũmwe no nĩke challenge sya mbathi syake. Mwakomana na Kasolo? Tũkomanĩte mũno na nĩtũneenaa ona simũnĩ. Tũneenaa ona simũnĩ. Na Kasolo nĩwenda twamanyanie twĩ mũsyĩ na nĩwanũmĩaa sya mũtu, akanũmĩa sya, ona yu nũndũmĩaa sya mũtu. Ĩla ndamwĩa nĩ pasanye, paa ndikwona vaa late, vaa no notialĩte silingi 1000. Mbongelele ta kamwe nĩve rent ndikasyoke ũsyaka. Ende mbĩkĩte ũndũ. Ona mũsyĩ nĩwanisupport, I tell you the true, ona message, yani, huyu ni mtu nampenda. Na nanye namwendie, na ye, nĩwĩsĩ, kĩndũ, yani, mimi ndimwenda, aĩ nĩ kwĩna nini, nũnisupport, lakini aina mbathi syĩna ũngai nthĩnĩ, yani, mbathi ũkwĩw'a no ta iwe wĩnĩwa, sya kũkwĩkĩa vinya, syĩkwonethya kana vena wĩkwatyo vala vena Ngai, na syĩkwonethya kana kwĩ Ngai ĩũlũ matunĩ. So, nĩsinengaa andũ aingĩ mũno, ti nyie nĩ nyoka, lakini mbathi sya Kasolo nĩsinengaa andũ aingĩ mũno vinya, na sikekĩa andũ aingĩ vinya mũno, eka mwana Rose. So, huyu ni mtu nishamsikia nĩ class 3, nĩona kũ, na ndiaĩsũ mũndũ ũnũ, ũmanya maitu ĩ. Hai, ndiaĩsũ mũndũ kana ngakũnĩa Kasolo simũ, kana tũkakoma, nũkomanĩaa kũndũ kwingĩ mũno. Ndiaĩsĩ kana ũmũnthĩ ũnũ kana ngeka ata, ngamũkũna. So, namũsupport sana, nĩmũsupportaa mũno sana. Kabisa. Na nĩkĩta, ona nĩwĩsĩ nĩmũsupportaa mũno, lakini ti kũmũsupport. Nĩ kwina mbathi syĩ vevanĩ, nĩ kwĩva mbathi syĩ vevanĩ, nĩ mbathi syĩ vevanĩ, na nĩ mbathi syĩkwonethya kana vena Ngai ĩũlũ matunĩ. Okay. Ũmũnthĩ tũkenda kwĩkĩa katika sinema. Nĩ role yĩva ũtonya kwenda ũthaũke? Role ya ndũka. Ĩsu ĩngĩ nyie nĩno nĩ pretend kasi nĩ wa ndũka ngosa makunia vanini. Si nyie nĩkaga maũsũngũ sana mũno. Ona nenda ũka kũu nĩkĩte nini, sando kana nini ma open me. Naseka ndikaongele ndũka mũno. Si muona nosa tũla katũla maka. Nĩ wa ndũka mũno, nyie no nĩ pretend. Ningĩ ona andũ mũsyĩ ndiye pretend ya ũkathi nĩnenene, ninyokona atĩ ũthi nĩnenene, ndinyokwasya mũndũ wa ndũka kũu. E mũndũ wa ndũka wĩthaa na mbesa naĩ. Kwa mũndũ wa ndũka ũĩ ũwake. Nyie no nĩ pretend, nyie nĩ wa ndũka kĩndũ kya mbee. Mi naweza kujipretend mtu wa wazimu. No nĩ othe mi au pusi tu. Nũthoete kĩtheka? Ndithoete katika niki. Nathoa na miki. Athoa na kĩnene kĩcha. Kĩtheka pesa syana? Athoie kĩtheka kya ngili 50. Kwani no ndũvete kĩtheka kya ngili 50? Ndũnena. Okay, sorry. Ndũnena no mũthya. Na iye pole. Ũtia wangi tinye. No sinjere tano. Ndũnona ndiwe no kĩtheka kya ngili 50. Wewe na ngili 50 oyu kwa M-Pesa yaku. Kata mkungu. Nenda mwana kĩtheka kĩu kya ngili 50. Kĩva, kĩta nĩ kũiva? Kĩva. Nĩ kũtha. Na nĩ kwa nĩkoeka kana nĩ no kwa nũndũ angũlya wa thembi ya gũtheka. Wĩsĩ wakĩta kĩtheka, ndũnasya plot, wasya kĩtheka. Nĩ kĩtheka. Eka syana. Nĩ nusu eka. Okay. Sawa. Sawa, mwana harusi. Wĩna mbesa syana ũyu akaunti? Oyu ndina kĩndũ ngũthĩna kwa nauma vaa ũmanthĩ kĩndũ. Oyu nende naĩ nake sponsor no nandi sponsor ya nũnakolilwa nĩ sponsor. Ndina kĩndũ na nĩna kulisa. Ona simũ yakwa ĩkelwa ano nĩ kuona. Mami kĩla ũmbĩka ati nĩ kwata pia wa kwĩna. Kĩla kĩndũ. Mũnene nĩ nĩtwambĩa bado sponsor. Sponsor tũnemanyiwa yu ambĩĩsyo mbona nĩtiĩka ati. Ĩla nĩ wona nĩkĩle kanyasa kamwe nĩko kana nanji. Na 3 days, not 3 days, 3 weeks. Kanyasa. Ve kanyasa naumisye nĩkĩte nini, nĩkĩte na yu ona nini yakwa yanu mũkwani wakwa. Ũu no ndisi kana inengie mpaka viral. Ndisi no ona nĩtonya mũmĩsye kwĩtha nĩ mũkũĩ kana. Ndaisyo. Mũkwani wĩkĩa. Mũkwani yani penis yakwa. Kana natũmĩte vinda nĩkaona ĩ nene ĩkangwata. Asya mwanye ũla mũkwani ũkangwata nona ata kĩmiti. Media kana ĩta oversize. Video isu nĩyo nonia complain mũno. Wasi nimefanya vibaya. Kila mwana no kile na simu ndio wa mbesa. Okay, sawa. Mashabiki wangu mena makũlyo maingĩ. Nĩ kyaũ kĩla mashabiki matethaa mesĩ kuhusu Mwana Rose? Kĩla matendaa mesĩ kuhusu, wamanya nyie ndi mũndũ wa kũtavany'a sili syakwa. Na nũndũ nyie vai mũndũ wũkĩla mũndũ akasisya sili syakwa. Kĩndũ kya mbee, kwakwa kũthũkaa mũndũ. Nũndũ kũka mũndũ ambĩsye, nĩwĩsĩ ĩla wathũka ngyanĩ kwaku nyũmba, na mathũka maĩthya ngasi wiĩte naĩ, mala sulali waku wa nthĩnĩ wĩleketye o naĩ vu, kana wĩleketye samũ syaku naĩ. Nĩwĩsĩ andũ asu mokaa mekwonethya wendo mũkalĩ, lakini mauma vanza maikwasya, "Ei, ona mwana ũsu ũnanda wĩa ya nthĩnĩ nĩnyonie vala anĩkĩte, ona nĩ ndembũkangu, ona nĩ ona ngany'a ũsu eyonaa nini, ona ngany'a ũsu nde kĩndũ, ona nĩ mũndũ ũsu ambĩsa kuma ngaki." Ũmũnthĩ eka kũtavya kĩndũ kĩmwe kĩla andũ matendaa mesĩ kwa. Aingĩ moo mendaa mesĩ mwana Rose ũmũnthĩ ũyũ nũthĩna. Aingĩ nĩmendaa mesĩ situmi nyie ndi mũndũ wa ũkyeni. Ngũa ĩno nĩkĩte, no nĩnamĩkĩte wa Monday, nĩnĩkĩte no nĩnasyĩkĩte wa Monday. Syenyu nyie ndi mũndũ wa kwonany'a maisha makwa, na ndiendete kwony'a andũ ũndũ ndonya kwĩkalaa, na ũndũ ndonya. Ĩla mwenda nesa Robert ũthi na mbee, pitha isamũ syaku. Na onethya andũ mũno nũthĩna. Ndũkaatete kwonethya andũ kana kwonany'a maisha maku. Kwonany'a maisha maku. Ũsu. Don't try that. Okay. Nũndũ ĩla ũ try that, ũkesya kwĩthwa ena mũndũ ena kĩndũ kya kũkumany'a. Lakini ũmũnthĩ ũkongumany'e, ũkongumany'e, ũkangumany'e na nyau. Na ila ũkangumany'e nasyo nĩsyo ũvũngũ. Ngenya nĩsĩ isamũ isu ngothekeea vandi vana. Isamũ isu kumany'a nasyo nĩsyo ũvũngũ. Okay, sawa. Mwana Rose, matukũ atatũ mavĩtũku kana ana, ũnaĩ Mombasa. Ũnekana Mombasa? Nĩnendie Mombasa, nendie after one day, nĩweanenete advertise, nendie 2 days. Nathi na advertise, nũndũ neena wathi nokaa ũshoot kũ, neethĩtwe nũka ũshoot kũ, noka nasyoka nĩsemeka, lakini very soon, matukũ 17, mwei wa katatũ, nĩngũsyoka Mombasa, nĩthi nĩkatu nĩthambĩe na nĩenjoy kamwe. O, ũkethĩwa ndeto ũthambĩe. Yeah, lakini last year ndĩo kuna wiki ya mĩtũkĩ ndĩo. Ne 2 days, nendie wĩoo na nasyoka nĩsemeka. Mombasa wathi? Nyie, eka ngwambie syĩva nĩsĩ. Nyie ndikathi Mombasa ndienda ũkomboa nyũmba. Ona ĩla nĩ last year. Nĩvikaa kũ nĩ na andũ aingĩ methi. Makapost kwoo. Andũ me mbesa. Andũ me mbesa. Yaani, andũ, ũnene va andũ vailye. Yaani, andũ me mbesa. Andũ ũvika mesanĩ ũkamba kwĩtawa kyei na, yaani, twĩndũ tũseo na mbisa mũtaya. Andũ me mbesa ũndũ makũthokya kũ kwoo. Kĩtanda kĩla ũkomee, wĩkomee kĩtanda kya ngili nini, ngili 70, kĩtanda special mũno, kĩtanda yaani, ona, yaani, kũndũ kũseo mũno. Nyie nathi Mombasa ndienda ũkaũka mũno. Ĩsyĩtwa nĩ ĩseo ĩla kũtavya, sĩngĩ ĩsyĩtwa nĩ inajipa. Ũndũ ĩla wamanyana na ũnyanya, ũnyanya nĩ kĩndũ kya maana mũno. Ũnyanya nĩ kĩndũ kya maana mũno. Sawa, twende na Nĩta yu twĩ vaa Signature Mall, kongwĩnũka. Tinũka Kasarani, nũndũ nĩw'a na, nĩthi vaa nĩ sũnĩle tangi, nĩkalaa vaa, na yu nĩsyo, nĩ kamũnyanya. Nũndũ nĩw'a na, ndikwĩya nĩw'a na, ona tikwĩw'a mbevo. Kĩthi nĩ kaliũkĩ, sĩ ũnzwanĩa ta ve ũndũ ndonya kwĩka, vai ũndũ ndonya kwĩka, oyu nĩw'a na, ona nganengwa kĩndũ kĩsa kwĩka, nĩkĩtonya ũsu. Sawa, sawa, mwana Rose. Tũiminũkĩlĩlya. Ĩĩ. Benga. Benga music. Ũkambanĩ. Wendete msanii? Benga nĩ kwasya. Benga, nĩ ndimanaa isamũ ila mainaa. Ana mainaa secular. Nĩ gospel isi kana? Ti gospel. Gospel ĩtawa gospel. Nĩyo ĩna Kasolo, ĩna Wilberforce. Ngalĩko ano angĩ, ano mainaa sya kĩlavu. Kanenge mũndũ ũtonya. Katombi, Maima, kana nĩko Maxwell Mwalimu. Oh, nende Ken wa Maria. Nende ta asanii. Ai, monthe no asanii makwa, nakwa nĩnokathĩĩa andũ. Ti ũkathĩĩa. Ndwĩsa kwĩtha monthe ũmendete ũndũ ũmwe, ve ũla wĩw'aa ũmũmĩkaa nesa. Nyie nende, ai, nyie nĩsĩ, eka ingĩtokwenda nĩ wĩna, ai, eka mwenye sikatw'ĩke ndeto nyie onthe nĩ makwa, nyie nakwa nĩnokathĩĩa. Ai, ndũkathĩĩa mũndũ. Ata iwaweta Kasolo, Kasolo eko. Ai, ũsu namũkathĩa nĩ kwĩtha nambĩĩsye ũmwĩw'a tene ũsu. Ũsu namũkathĩa nĩ kwĩtha nambĩĩsye ũmwĩw'a, ti mũndũ ũnoke no yu myaka 2 kana myaka 3. Ule mtu ako na miaka nyingi sana. Na ona twĩkĩkathĩa manya kĩndũ kyu kyendete vaasa na vai mũndũ ũkakĩsĩ. Lakini nũndũ twambĩa nĩ nene. Ũkũnĩwa simũ ũkũlya mwana Rose ũmũlasimĩsya syakũnĩ. Aiye, ti ũmũlasimĩsya. Nĩkũmũkũlya, namũkũlya ĩ, katika aini ma gospel, katika aini ma secular, ala mainaa mbathi sya, tũsyĩte sya dance, wendete wĩva mũno? Nendete ũla winaa Lingala, Lingala ũsu nĩ, kana Lingala ti simu? Lingala. Kana si sya ngũlũ. Lingala wĩva? Stylisha. Chinese ũsu nĩwe nĩmwendete. Ayo. Wamwĩta nĩ nyĩko nĩ mwĩsĩ Chinese. Nasya stylisha. Stylisha ũsu. We wathi wa kwĩsa? Nini sula unini oyo nini Elisa. Oh, ũla nini Elisa. Ũla nini Elisa Manu. Mwako Manu. Na Elisa. Elisa Manu simu na naona kwa chetu na nenda mwa ni besi mwa. Sawa. Okay, sawa. Ini ndo sya kamera kala ni ndo tali mashabiki mako kile. Alafu tumi. Mashabiki makwa, nĩngwenda mũtũngĩa mũvea. Aingĩ menyu nĩmambelewa, lakini aingĩ menyu membelewa. Ũkesĩ ũmbelewa twende. Nũndũ ndĩvu. So, kĩla ndonya mũkũlya, let's support me, mwani support ngathi vaasa mũno. Nĩmwene content yakwa. Ala mwambathie mũkani support, let me support me, na maũndũ mese kwenda mesa. Wasya. Let me support me. Kana kwĩ wasya. Kana nyama ya. Let me support. Wewe maanisha. Hiyo ni maanisha yani. Eka muni support. Let me support you. Kana kwasya. Sawa, sawa, sawa. Yeah, let me support me. Vala mwi, let me support me, muni support. Na ũla muni support, ngathi vaasa mũno. Na ningĩ ũkekwĩw'a, toyi nĩw'a naĩ. Ndiũkũlasya mũmbĩkĩsyo twa matunda, nĩwondete no ndikwĩw'a nesa. Mũmbĩkĩsyo twa matunda, vu mathai, twa watermelon. Lakini, so let me support me, ni support you, ni follow vaya mtandaoni wa Facebook, Mwana Rose Official, that is my number hapo. Na nĩmũkanye mũno, ala mũsovetye tũsuto twenyu twa nini. Ũkoswa wĩ vala wĩu, ou, na vaini ũla ũkakũnwa. Ala mũsovetye, nĩ ũkamanya ndwĩsĩ, na social media, na vaingĩ kĩndũ ũkavitha, ũkavitha as long as kwĩna technology. Ũkoswa vala wĩu mũthenya ũmwe. Ĩno mũndũ nũndũ ũtonya kũpostia isamu syakwa, wenda kũfuma na ĩsyĩtwa yakwa, kana ũkafaidĩkaa na ĩsyĩtwa yakwa. Ũkoswa wĩ vala wĩu, ou mũthenya ũmwe, na ũtafungwa jela milele. Na ũkakũnwa faini na andũ makwa matakumĩthya. So, wenye mna create those nini, pseudo account, mnajiita Mwana Rose pale Facebook, mnafaidika even TikTok na mahali pengine. Niwaambie, your time is coming. Ũkoswa wĩ vala wĩ mũthenya ũmwe, whoever knows, si, hata imaliza miaka mingapi, lakini utachukuliwa mahali uko. Hivi. Either you delete that nini, u delete before ũtanamũkoswa. Nye no mũtavye. So, kĩla mũndũ asũanaa make. Ĩthe andwĩtawa Mwana Rose Official, no create masyĩtwa maku, ona ũkeĩtanĩsya na ũmũu waku, ona ũkeĩtanĩsya na aũ makwe, mbona wĩna kĩnengo, no ũsimame. Ĩvinda yaku ya kũthi vaasa yavika, ũkathi vaasa. So, let mambo iweze kuwa sawa, nawapenda sana. Ala mũmbendete, mũmbendete. Na ala mũtambendete, ndiũmũlasimĩthya. Ndimwendei andũ angĩ, mwĩ andũ angĩ menda kwenda. Na maũndũ menyu makenda me sawa. Don't force someone to love me. Mũndũ ũla ndonya kũforce ambende no Ngai e weka. Sioni mwingine. So goodbye, namwenda mũno. Na Robert. Mbakweteela. Mbakweteela. Ve shabiki wa no kũkũlya, mũndũ wenda kwĩka collab naku. Ũmwĩtya mbesa siana? Oyu collab nĩ kwasi kwĩka na silingi 500. Tikũvĩtya mũno. Ndikũvĩtya mũno, silingi 500. Nĩ collab ya mũthemba ũmwe. Challenge kya wathi kana? Challenge, kana kĩndũ mũkwenda, ũkwenda kwĩka mwati nake. Oh, ici challenge, challenge kwĩka na 500. Hii challenge nĩ kuna andũ na mũndũ. Na wasi kuona ningĩ na mũndũ challenge nĩ chako. Mano ũsu nũmanyĩe. Vai mũndũ nĩtĩkĩla mũkosti kwa. Nĩwamanya ndini ya kwati. Ndini ya kwati na kũngĩ kana nĩ kana nĩ kĩkayo. I act myself. Nĩ act ya ninyo. Nĩ sawa syakwa sindikayo. So, inake mũndũ kwenda kuona wathi MC. Ũsu senda nĩ ndare. 15,000. 15,000. Ũkũna wathi mbo kwa omu. Kwa omu, nũndũ kĩwathi nĩ kitambo kwĩka ati nesa. Na tũkũvani nĩ challenge 500. Challenge kama kwa clip omu. 500. Mashabiki maile kupatia katika, mũndũ kwenda akupate. Namba yakwa mbaĩ 0793 85 64 15. 0793 85 64 15. Maũndũ nesa. Maũndũ nesa. Nĩ sawa. Mashabiki maile kunene, mashabiki. Mashabiki ma Ekai Tũneene ala ma Robert na mathulanĩte pamwe na makwa. Nĩndonya ũmwa let to support this ala mono kĩndũ kĩ, mashabiki makwa. Tu subscribe channel inĩ kya Robert Ekai Tũneene. Na kĩ YouTube, TikTok, kĩ kĩla vandũ. Ekai Tũneene. Ũsake Ekai Tũneene. Na ũkakwata ndeto sya kĩla mũsanii, ũkesĩa kwĩmba, sikakwete update. Kwa follow mũndũ, kĩla kĩndũ kyonthe wona, video ya post, wona yakwete update, ikakwete fulani fulani, Ekai Tũneene nĩ wa post video. Ũkesĩa kwĩmba, this is to get video yake. Ũkamanya kuma tene. So, tu subscribe channel yake ya YouTube, TikTok na Facebook. Kwanza nũlika nini Instagram, kana? Nĩ yako, nĩkw'o. Oh, Instagram, ndika. Aya. Ve mashabiki ala makuwa wamakosea. Mashabiki nĩ ala makuwa na makosea kĩndũ kya mbee, no nĩmwĩtye wekio. Na nĩngĩ, ala vena thĩna nĩngwendeea na kũcontrol mbola mbola. Na nĩngĩ, mawaitha no ngwĩtha nĩmakwate ũla kwĩana. So, na namũkosea, forgive me, na maũndũ mese kwĩtha me sawa. Na nĩngĩ, Ngai nũkwĩka nesa. Ethĩwa ve mũndũ ndamũkosea katĩ wa ũndeni ũsu, ũsu nenda George wa forgive me na mambo iweze kuwa sawa. Na kĩla kĩndũ kĩkĩthĩwa. Aya, tũvoyeni, mwana Kristo. Tũvoyeni. Yeah. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sikarabuzu kubamuziri. Machini maza umbwe ringabuzu kuperezi kabuzaya. Mfalme Jehova, Mungu uishie milele. Tazama, wakati Bwana nilipokuingia katika mahali hapa Bwana, nilikuwa ninakuja kuhojiwa, Mfalme Mungu uishie milele. Nimeona neema lako na nikaona muujiza wako wa ajabu Bwana. Zikarabuzu kumalizi kaleli na bulu kumala zakarabuzaya. Jehova, ninaomba neema lako likatoshe katika mahali hapa Bwana. Ulisema mahali tutapoingia, Mfalme Jehova Mungu uishie milele, tuache baraka Jehova. Na mimi hapa Bwana wa mbinguni, Mungu uishie milele, nimeacha baraka na ushindi, rika ndipo sika na pusu shindwa pepo. Wacha Bwana wa mbinguni Jehova ukakuwe na Robert na hii Jehova channel Ekai Tũneene Jehova. Mungu wacha ukaibariki na ukaiongezee Jehova. Katika jina la Yesu Kristo Mfalme Jehova Mungu uishie milele. Wacha mwana wa Mungu Jehova, nitokapo katika mahali hapo Bwana na kuelekea makaoni mwangu Jehova. Jehova, neema lako likanitoshe Jehova. Ukaniepushane na maadui rikalabuzu balikalezele bozaya Jehova. Jehova, neema lako likanitoshe Mfalme. Jehova, neema lako likakuwe na mimi. Bariki huyu Jehova, mwongoze Jehova. Mapepo machini, mapepo mataumbwe, mapepo ya kukataliwa, mapepo ya maadui, likabuzu kubamuzire, makalika, lisupa, lika pepo, shindwa katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na utukuzwe. Asante Mfalme kwa ajili utatenda. I pray and believe in Jehovah. May the grace Our Lord Jesus Christ. And the love of God and the fellowship of the Holy Spirit, in the name of Jesus. Amen.